háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aziya 7 tarík, 8 mac, 2021. Aziya cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aziya yó onorár muúntu háziri kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de, añára Ruáingaré repatriation gorár babute yíantu kessú dec ókkol bicí mattil. Ar Bangladecór hókumote ehón añára Ruáinga zatilla ki bába sinta gorér hoódde yíanor uore kessú hotá hoiyúm. Ar yíantu 2 bosór lóti hoódde añárar lidar ókkol, activist ókkol beggúne duniyar hañsé kessú pressure ókkol foóñsaiyé de, Bormar zalem hókumotor zimmadar zennúa Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing olla. Tóile aró fúañti fúañti tará lidar ókkole kessú hoóilde, Thailandor mazé Min Aung Hlaing gilé taré Thailandottún bon goríbou héen hoói. Tóile giyóde haliya 6 tarikór mazé Thailandor mazé Bormar zennúa raza ehón asé Min Aung Hlaing híte visit goijjé de iínor babute kessú hotá hoiyúm. Ar furá Ruáinga zatittún fúna forede endilla kessú information ókkol diyúm. Acá gorí de onorá fottíek zone bidi bidi fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, yíantun añárar kessú Ruáinga murubbi ókkol bicí kúci óil. Bangladec loi Malaysia, Indonesia, Turki aró endilla kessú dec ókkol miliyóre añárar Ruáingaré wabesi gorár babute ham gorér. Bangladece de asé bicí zoro gorí gorér héen hoiyóre añárar Ruáinga murubbi ókkol bicí kúci óil, hás gorí aññí nize yó bicí kúci óilam. Tóile ehón hálote dahá zadde Bangladecór goórmene añárar Ruáinga zatilla ki bába sinta gorér hoódde yíanor uore zodi ki báfile, añáráre ki duniyar dec ókkole, manúic ókkole miliyóre decór mazé, añárar decór mazé añáráre ferok dibou náki nodibou, aziyar hóborgán fura foijjonto fúnile buzí faribá. Bangladecór goórmentor torfóttu hoódde, zenne Ruáinga ókkole hóraf ham ókkol gorér kemor mazé óite ar héndilla Arkanottún aza gorédde endilla ham óite, zenin belek ókkol gorér, itaráre dóri dóri óri ziyóñlot doonor zoriya ziyóñlor mazé haçi haçi ói zargói. Hotáre oñl gorí fúniyo. Bangladecór goórmene hoódde Ruáinga ziyóñlot dite dite ziyóñl hánar mazé haçi haçi ói zargói. Yehónor thaimor mazé tará duniyar dec ókkol, dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé dé, iínoré aros gorédde, Bangladecór mazé endilla ekkán ziyóñl hána bana ók, muthé Ruáingaré dibolla. Ó báiyain, buzí farór né, murubbi ókkol, añára Ruáinga zatire tará repatriation goríbo né, ar goríbo de yían honó ekkán rasta dekó né tuáñra? Añára rasta hárai felaiyí. Ya Bangladecór goórmene tók de añára Ruáingaré Arkanor mazé safety security loi añárar hók loiyóre añáráre wabes dibolla bába sinta goríbo. Endilla thaimor mazé aiyóre tará bába sinta gorédde ki, hóde Ruáingaré ya ziyóñlot rakíbolla tarálla ekkán alada ziyóñl hána bana foribó. Taráttu manúic ziyóñlor mazé bicí ói zargói. Right, sóiyi hotá hoiyé, añára Ruáinga ziyóñl hánar mazé manúic bicí ói zargói. Doriyar mazé mas sáti gilé intú dori óri yó óde óde hóraf manúic Mog bagir loi larái goittó zar héen hoói ziyóñl mari de féle. Héndilla doriyar mazé dhufi zargói de manúic iínoré tuli aníyo óde óde ziyóñlot de féle. Kessú manúic kemor mazé cúndor gorí soledde, hétara kiyé kiyé héndilla tará tará hoziya bazáiyóre Bangladecór hókumotor hañsé ibá uggúa háñtiyar doijja tonzimor mazé accíl de fua héen hoói zodi ke lagai dilé yó dóri ziyóñlot de féle. Ehónor thaimor mazé 27 házar Ruáinga endilla Bangladecór ziyól hánar mazé asé de héçe 2700 Ruáinga fude ARSA r elzam diyóre ziyól háçer. Toi ar taráttu ziyól hána dhoóñr bañdár nofoittó kiyá? Bañdó, aññí ezzon Ruáinga hísabe, aññí ezzon Ruáingar midiya hísabe hoóidde, Bangladecór gormentoré bañdó, dhoóñr gorí bañdó, ziyólhána bañdíle, ende guragara ziyólhána bañdíle noóibo. Bangladecór hékule muhájor kemor mazé añára Ruáingga kiyé hoór 20 lak, kiyé hoór 18 lak foijjonto asé. Bañdíle tuáñrattú ziyólhána bañdíle homoto 15 lak manúic añçe de, endilla ziyólhána bañdá foribó. Muúmikká añára Ruáingga zatittún endilla hálot foóñsar gaidde, añárattú Arkánor mazé zaiyóre hámaka hámaka larái gorá foribó. Zodi ki añárattú hámaka larái gorá foredde óile, añáráre tuáñrattú ziyólot dibolla zaga ókkolóre komflet nal gorí raká foribó. Zendilla yar agor Awami Lig hókumotor zimmadar zennúa Cék Hasina accíl, yógguwe de asé Bácon Sóror dhiyar mazé hodún gór bandíl añára Ruáinggaré rakíbolla. Ibá yiáno ekkán ek dhoilla mikká mazé sailé ziyólhána. Aññí ezzon Ruáingga hísabe ohónor BNP hókumotoré information hísabe biyasana uán di faijjum de, ziyólhána bañdá noforér, Bácon Sóror manúiccún beggún liyaiyó age, zaga yián kemp hísabe, ziyólhána hísabe estemal goró. Beggún héçe golai aró ziyólhána síraka bañdá foré, ziyólhána to yián otometik asé. Tóile añárattú zettór mazé muúmikká thaimor mazé larái gorá foribó, añára larái goijjúm de, añára azazi tuaiyúm de yián zettór mazé Bangladecór gormente kessú pablike dei nofarér, tuáñrattú sóiyi sóiyi ebar gán gom báippó, tuáñrattú ziyólhánare síra gorí Ruáinggalla ekkán hoói bañdá foribó. Ar yián kanune hoddúr aiyé yián de tuáñra buzó, añára zana mutabek añára musúlman Ruáingga Bangladecór hékule 20 lak tákile 20 lakoré ziyól doón sa. Añárar hosúri, añára musúlman de híyan. Añára zettór mazé musúlman óiyi, añárattú hámaka ziyólor mazé zindigi fúrai féla foribó. Musúlmanolla duniyai hoóde yián ekkán ziyólhána. Tóile aziya noóile só, Bangladecór kemor mazé héndilla 8-10 házar femili Kiristan ó asé. Kiristan híinoré hozonoré ziyól mari faijjó tuáñra, tará hosúri nogorér. Bangladecór gormentor hosúri de ó bazi ól, honíkkattú honíkkalla guccá no. Añára sobse age Bangladecór cúkuriya adai gorí, añáráre tará boóut dinolla sára diyé, ar añáráttun háito no de thaimor mazé háito dil, finto no de thaimor mazé fintíyo dil. Etólla toóu uán hók hotá hoitó saidde, Bangladecór mazé 10 házar femili zodi ke Kiristan asé de óile, hozon tuáñra Kiristanoré ziyólot diyó. Yóntu 3 mac 4 mac age Kutufalongor kemor dennán, Kiristanor kem asé, e kemor muúntu kessú añára Ruáingga hoicca fuain, musúlmanor fuain áñçi zargói de híntu dóri, ze maragún maijjé, lansáng gorí félaiye, louwe lansáng gorí félaiye. Tobo tuáñra ki gorí faijjó? Tuáñra tará manúiccún tuaiyódde faijjó né? Kiristanor kemor mazé Ruáingga zenin Kiristan óiye, inor hotá hoiddé riya. Nofaró, ar nofaribá. Tóile añára dahá zadde, añárar hosúri ki héen hoilé, añár nizoré nize añár hosúri tuailé, aññí ezzon musúlman de híyan añár hosúri. Ohónor thaimor mazé Ruáingga zati ze honó uggúa dórmo falda giyé gói héen hoilé, te cánti, te cánti, talla honó baza nái, tará honíkka kessú nohó. Tar racón alada, tar tákar zaga alada, tar sefti sikiuriti alada. Muthé aziya añára Islam dórmo mani de hétalla, añáráre tuáñrattú ziyól di raká foribó. Tóile tuáñrar bafanar fúañti fúañti, Bangladecór hókumotor bafanar fúañti fúañti aññí nize yó aros goríyum de, tuáñra endilla ekkán ziyólhána bañdó de, ze ziyólor mazé, kemor mazé 20 lak Ruáingga asé de, 20 lak beggún añçe de, endilla ekkán ziyólhána bañdó. Ek dhoilla mikká ma, ohón duniyar lou loi, duniyar kanun loi sailé, ohón kemor mazé asé de, etará ehóno ziyólhána tuáñra hom no. Kemor mazé ze Ruáingga gún asé, tará buzér de, añára azazi loi así. Kintu añára baáre zetará así, añára dekír de, sóiyi sóiyi tará ekkán ziyólhánattún hóraf zagar mazé. Zodi ke Bangladecór hókumottú kemp híyanoré ziyólhánattún nolagedde óile, bañdó, bodda gorí gíra diyóre yián de ziyólhána bañdó, ziyólhána híyanor mazé 20 lak manúic añçe de, endilla gorí bañdá foribó. Acá gorí de, Bangladecór hókumot ar pablik ar Ruáingga murubbi ókkol onorá fottí ekzone hóbor yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón aiyí Giyé de háliya 6 tarikór mazé Thailandor mazé Bormar president zennúa Min Aung Hlaing asé, age military general accíl de, íte sófor goijjé. Sófor goijjé de kiyólla, uddecco ki de yíano onoráre buzái diyum. Age o hotá kessú hoóilo de, yíantu giyé de bosór 2025 or mazé, 2024 or mazé zeñnnín añára Ruáingga activist leader ókkol decór baár kúle tháikola de asé, Mister Thungin tará. Ítara Min Aung Hlaing olla kes kúille, en hoil, ar kes íbar mazé endilla goijjé, Thailandor mazé, Thailandor hókumote endilla Min Aung Hlaing ore lot faile, tará de asé dóri felaibó, dóri ICJ mazé gosái dibó, héen hoiyóre Thungin tará kessú hotá hoil, añárar e leader ókkole kessú hotá hoil. Tóile ehón dekí de giyé de háliya 6 tarikór mazé Min Aung Hlaing de asé Thailandor mazé visit goijjé. Visit goijjé de ítare estakbal goijjé de ki cúndor gorí, oinno oinno decór mazé visit goré de héçe eddúr somman no goré. Yá buzí sógoi de, ó leader ókkol, activist ókkol, tuáñra ki báfila, ki ógiyé goi? Añára Ruáingga zatire tuáñra ki acá dila? Acá ki, añára ki faiyí? Yala onoré báfiso, ar Ruáingga zati onoré yó báfiso. Tóile Min Aung Hlaing Thailandor mazé visit goijjé de kiyólla héen hoilé, tattú ehón decór economy re bará forer, etolla buli endilla Thailand loi sifari ókkol goríbolla. Bormar ek ek kumpani ókkol endilla Thailandor mazé beci asé, yíanolla taráttu Thailand loire automatic acá zaba táka fore, tará sifari ókkol gorá fore. Ítar ek lombor uddecco óilde Thailand loi sifari gorón. Dui lombor mazé óilde, tae Min Aung Hlaing e Thailandor government ottú kessú demak lon. Hon fikire añára Ruáingga zatire honó right sára lizai faribó, noótekile ínore ki goillé ar hítara no lizai faribó. Endilla uggúa báfa sinta loiyóre te visit goijjé de. Kiyá onorá 2025 or cúrur mazé deikkó, zeñnnín de asé añára Ruáingga zatire wabesi gorár babute Bangladec loiyóre endilla Thailand loi hotá tullíl. Ibár mazé Bormar ambassador zennúa Thailandor mazé asé, híte hoiyé de, 80,000 Ruáinggare tará accept goríbou héen hoil, mogor 80,000 Ruáingga híba kulahal Ruáinggattú basíyore loibou de. Ar loibou de háñsa hotódin cómoi faibóu yíano hoói nofaré, ar hon zagar mazé lizaibóu de yíano hoói nofaré. Endilla gorí kessú hotá hoil. Toi yíanoré yó fáisala gorí dibolla, batel gorí dibolla, ar híte hondilla gorí decór ekonomire barái faribóu, sifari ókkol goríbolla, endilla kessú biyasana loiyóre te, biyasana lobolla hoói Thailandor mazé visit goijjé de. Yala leader ókkol, Mastor Thungin sáb tará, cuñçi hoçé félaiba? Tuáñrar hotá loi de ebbe ettó fail ókkol bukot loi loire ICJ r muúntun uzara dila de. E Ruáinggare óde ite beci zulum hár, beci zulum goijjé Min Aung Hlaing e. Ze decór mazé faá óde, hé decór mazé dóri óre óde yala ICJ r mazé gosá dibou. Hoi yala dekí de tinnán sairgán decór mazé Min Aung Hlaing visit goijjé de, héçe dekí de fottí ekkán decór mazé agottún aró bec somman gorér. Age Min Aung Hlaing de asé age accíl de military general zon. Ehónor mazé te uggúa raza. Age military general hísabe somman goillé yó, ehón raza hísabe ítare bec somman gorér. Tuáñra hotá hoila din hoçé giyé goi? Ó Ruáinggar leader ókkol, Ruáinggar public ókkol, aiyí yala sóiyi hotár uore aiyí. Añára saidde duniyaiye añáráre bisar gorí douk. Duniyaiye Min Aung Hlaing ore dóri douk. Duniyar maincé añárar bisar gorók. Duniyar maincé larái gorí añáráre dec loi douk. Añára saidde yían. Kintu ek ek hodún alamot loiyóre añára buzí fari de, e Ruáingga zati larái nogoillé nizor decór mazé zai nofaribóu. Zar átor uore tuáñra bisar turi dila, hás gorí Thailandor gobormentor uore. Thailandor gobormente taré ehón fúlor sora golat diyai, fúlor rasta bai áñça baiyóre endilla estakbal goijjé. Tóile Bangladecór hókumote añárar Ruáinggare wabesi gorár babote endilla gorí báfi añárar hodún házar házar murubbi ókkol kúci óil. Aziya tará tók de añárar Ruáinggare wabesi goríbo, tará de asé yala Ruáinggare ziyólot rakíbo de hondilla gorí yiánor bába sinta gorér. Afsúsor hotá de bái ain, ó mor Ruáingga zati ókkol, añárattún nizor decót zaito mone hoódde óile ar honókiyóre añára nobuzáiyum. Hodún hístiri kitabor mazé leká táke, kissár kitabor mazé, duniyar mazé nizor dukkór hotá honókiyóre nobuzáiyo, honó fol nofaibá. Añára yó añárar dukkór hotáre honókiyóre nobuzái. Ze dukkán fai, dukkíanoré nizor meçi zaba di rakí, añára dukkíanottún azad óibolla sai, nizoré nize, ar honókiyóre buzái noó, ar honókiyór bol loi noó, ek Allar bol loi. Añára duniya yiánor mazé Islam dórmo óla duk faidde muthé Islam dórmo falon gorídde hétalla. Iín hodún Allaró emtahán. Añára din nocúridde hétalla. Añára din cúri sai. Añára fottí ekkán zagar mazé cómman ókkol faiyúm. Mor Ruáingga zati ókkol, étalla añára zodi ke héndilla gairot gorí, nizor decólla, nizor koumolla, nizor aza azilla, nizor Islam dórmore kaim rakíbolla ham gorídde óile, incáalla Allar sáñt hámic kom añárar fúañre tákibo. Añárattún héndilla duniyar kúne kúne zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, ar etodin foijjonto saiyó óiye, añáráre Malaysiaye liza dibo, Bangladecóttu liza dibo, héndilla ICC liza dibo, ICJ liza dibo, boóut dhoilla boóut dhoilla añára acá goijjílam. Acá iínoré yala, edíkka eri yala, ar acá nogorí. Zene Ruáingga lidar ókkol, iínor acá nogoijjúm. Zeén niki ekkada hotá añárar uggúa murubbi hoóil yíantu kessúdin age, añára lidar utaráre maniyúm, ze lidare honókkada decór neshinaliti nooló, honókkada decót táki zaibou óilla sinta báfana nogoré, honókkada decót górbari nogoré, iínoré añára lidar hoói maniyúm. Tóile añára zeénnin ektivist lidar buli hoóir, etará fottí ekzon ar decór mazé zindigi gorér, tarár femili ar decót, tarár fuzzíyan kolec forér, tará ar decór neshinaliti boni giyé goi. Añárar ká lidar híin óito, añárar lidar Ruáingga ówa foribó. Zendilla Abu Ammar oddúl ówa foribó. Ruáingga, Ruáingga, refuzir torfóttu lidar ówa foribó añárattún. Tóile añárattú lidaror sóiyi sóiyi laibó, añárattú endilla politikal goróiya lagibó, fottí ekzon añárattú larái goróiya lagibó, fottí ekkada paáthot manúic añárattú dorhar, añárattún endilla báfe ham gorá foribó, ze ham gorí muúmikká zailé añárattú fissá aá noforé de héndilla. Gorí muúmikká zailé fissá aá noforé de óilde, diyán tinnán rasta, ekkada rasta óilde jéhad goró, larái goró, maro de moro. Dui lombor mazé zaga yiánoré kaim rakíte tarár muúntu uggúa endilla dhaái táka foribó, duniyar hañsé buzái fare fán. Ar héndilla ze decór mazé, ze zagar mazé añára larái goijjúm, zará loi larái goijjúm, taráre dómki dibolla, dómk dibolla yó añárattún héndilla naingaire gorí de, politik gorí de héndilla dhaái uggúa lagibó. Ar héndilla decór baár kule dhoóñr dhoóñr decór mazé zedún Ruáingga ókkol asé, etaráttun fottí ekzonottún modot gorí fara foribó. Zetará Arkánor zobinor mazé din rait mehénnot gorí larái gorér, etaráre añáráttu fottí ekzonottún muúmikká théli diya foribó. Yáni añáráttu thiañ ókkol modot gorá foribó. Héndilla fuain ókkolore thennin ókkol diya foribó. Fuain ókkolore añáráttun Arkánor zobinot loi diya foribó. Ar héndilla Arkánor zobinottún wabes nizor femilir mazé, kemor mazé aáidde, nizor femili loi dola bola, nizor baf-ma loi dola bola aiyédde, iínoré sefti sikiuriti añára Ruáingga pablikottu diya foribó. Yíantu kessú dinor bútore bicí bái ainde héndilla añárar hañsé abas foóñsar, súal ókkol foóñsar. Hóde ARSAr mazé golér, ARSAttu ailé hóde noóile goórmente dóri féler Bangladecór, noóile pablike dóri féler, noóile hóde héndilla hóraf dhaát tonzim, tonzim ókkol asé de etará dóri féler. Tóile etará sefti sikiuriti kessú nái. Háñ, zani, zetará dhahañtor nam dóijjo, etará yó hodún Mogor dhai, óde óde tarár nam bodile Mog. Ar héndilla Bangladecór hókumot, etará yó saádde Ruáinggare Mog bagir andare dibolla zindigi bosór endilla kessú sára tákibolla. Tóile añára aijjó no buzír en goilé ar hoóñtte buzíyum, ar buzíbar nái. Hodún manúic doriyar mazé dhufí zargói dé, iínoré tulí loi dé tará ziyólor mazé golai aijjé. Iínoré tará añáráre hoddúr modot goríbou hoódde, yián aiyó na añára báfi sai. Ó Ruáingga zati ókkol, hoóñtte buzíba. Hodún 18 zon manúic Arkanottú larái gorí gorí Bangladecór hékula aiyér dé, éçe fotómma bud dhufí giyói dé. Faní dhufí zargói dé, entú tulí loi tuáñra lizaiyóre ziyólhánar mazé golai dórgoi. Aró yala ziyólhána síra gorí Ruáingga lakka banda foribó hoór. Ó bazi ókkol, buzó goi, Ruáingga zati ókkol, buzó, buzó. Añárattún honó kiyór acá no, añáráre honó Bangladece dec no dibó, honó Malaysiaye, honó ICC, ICJ añáráre insáf gorí no dibó. Insáf mani óilde maron. Nize insáf gorón, no tákile decór acá no goijjó. Zattú zendilla mone hoó héndilla gorí faribá, thaim híba foóñsha gái. Ruáingga zati ókkol, añára thaim, ehóno thaim ibáre borbad dewá lage en goilé, añárar muúmikká zindigi abadul abad, añárar zindigi borbad zaibói. Zodi ki Arkanor mazé Mogor hókumot boicce dé óile. Arkanottún añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ye fottí ekdin dhak marat asé. Añára zetúnot zai, etúnor mazé añárálla doroza kúla. Fura Ruáingga zati tonzim goró buli, tonzimor baáre buli, organization buli, ze honókiye Arkanor mazé añára Ruáingga zatir hókolla zar héen goilé, tará honókiyóre no firaibó, fottí ekzonoré tará estokbal goríbou. Acá goríyum de onora fura Ruáingga zati añár hotáre báfi sindi sai, añáráttu ki gorá foribó de yián loi añára Arkanot lamiyorí jihad gorí goi. Acá gorír aziyar bídiyo bídiyo eddúrot onoráre aññí buzái faijjí. Aziyar bídiyo bídiyo eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.